other projects ต้องแคนเซิลโปรเจกต์อื่นว่าการที่แบบเราโอนหัวไม่คอนเฟิร์มวันนี้ก่อนแล้วก็ so she confirmed this project first so the rest that doesn't go with her have no hair she just cancel all that ใช่ปะก็ไม่ได้แคนเซิลใช่ Coron, is it right? Coron? Yeah, Coron. It's getting popular here in the Philippines. Why do you think it's effective, or why do you think popular? It's getting popular. you mean Not just in the Philippines, but you mean ละคร in general or the yeah, Coron. in general you mean Thai Yeah, Thai content. What makes it like? เขาถามว่าถ้ามันไทยซีรีส์มันเริ่มจะดังในฟิลิปปินส์ไม่ได้เห็นจุดด้วยละครไทยไม่จริงๆเราไม่รู้เลยว่าไทยซีรีส์ดังในฟิลิปปินส์หรือเปล่าแต่แค่รู้สึกว่ามีไทยซีรีส์หลายเรื่องที่เป็นซีรีส์ที่ดีอะไรเงี้ยมันก็เป็นโอกาสดีถ้าแบบว่าต่างประเทศจะได้ดูอะไรเงี้ย so she said she doesn't really actually know if Thai series is like very popular abroad but it's a great chance for Thai people or Thai creators to be well known prior to coming to the Philippines what do you know about the country ก่อนมาฟิลิปปินส์รู้อะไรบ้างเกี่ยวกับที่ no but I research about surf only Coron Coron. The place What about what's something about Thailand that we are most proud of? โปรดักชั่นของประเทศไทย production of Thailand ล่าสุดไทยได้มีโอกาสทำ Netflix Original ไทยแลนด์เรื่องแรกแล้วเราก็เป็นนักแสดง1คนในนั้นเลยค่ะคือรู้สึกว่าประเทศโปรดักชั่นประเทศไทยไม่แพ้ประเทศอื่น so recently we just got a chance to be Netflix original series and she was one of the main in Thailand yeah first one in first Thailand one in Thailand so Thai production was not any less than other than this What's the title? The Stranded The Stranded. Was it launched recently? Oh, The Stranded. November Some Filipino journalists were there, but not me. I am My now boss. Nink Chanya she was one of the lead actors Okay. So you like to go international and more projects? ถ้ามีโอกาสก็ดีหมายถึงว่าถ้ามีบทบาทที่น่าสนใจที่บทบาทที่จะได้รับมากกว่าในการเล่น so she is more interested in the screenplay or the role that she would play if it's part of the it's a class but she wants more to know the role what she's playing she's more into it so on that line she really into the role that she played that's why Since you're going to Coron and Baler, what would you suggest? Let's say people visit Thailand. What is the best tourist spots? in Thailand Yeah. อ๋อเราที่คุณจะไปเวลาในประเทศไทยล่ะอยากจะ suggest ไปที่ไหน Memory Beach Bar พังมาเขารักพังมา so she suggests it's called Memory Beach Bar it's in Phang Nga so Have surf Phuket Phang Nga so then she likes surfing basically That's good. just to backtrack how was she discovered as an actress I mean how did she start his career เริ่มงานนี้ได้ยังไงเป็นนักแสดง8 ปีที่แล้วเป็นลูกจ้างอยู่ที่สวนจตุจักรก็คือมาร์เก็ตในประเทศไทยแล้วก็เจ้าของร้านทำรายการเดินแบบก็เลยได้เดินแบบมาแล้วคืองานแรก9 ปีแล้ว so 9 years ago she was a helper in the Jatuchak market it's like a weekend market in Thailand in Bangkok yeah and then one of like the vendors just like having a variety of the catwalk show on the market and she was like participating in that เพราะว่ารอมา 8 ปีเพื่อแบบโอกาสนี้ so she waited for 8 years for this chance to be playing this role the one that she really loved But last year I have to play Netflix original Thailand after finish the daylight What's your first movie or first First project. หลังเต็มเรื่องแรก so it's the first full like series or big project the one now? the Netflix. deadline The deadline. Netflix came after this role is a very challenging one you still have a dream role does she have a dream role something she still wishes to portray a role she wants to portray a character dream role ดีมโรก็คือคาแรคเตอร์มะเร็งคืออันแรกที่เป็นในฝันแต่ว่าได้เล่นแล้วอันต่อไปก็คือจริงๆเราอยากเป็นแบบเล่นเป็นนักมวยที่แบบถูกส่งไปฝึกมวยจริงๆเลยหรือว่าเป็นคน
เป็นคนเป็นใบที่แบบต้องใช้ภาษามือจริงๆถูกส่งไปเรียนภาษามือ So she said that the first one of the bucket list was being cancer, imitation cancer, and the second one, and she got to play that. แล้วก็อันที่สองคือได้เล่นเป็นเด็กมีพลังได้เล่นแล้วใน The Standard Okay, and the second one is a girl with gifted power, magical power, and she got to play that in the Stranded in Netflix. So the third one would be to be a boxer, who she really has to train to be a boxer. And then the fourth one is the deaf person that she has to learn the hand language and stuff. How about a surfing movie? Since you love surfing anyway. หนังเซิร์ฟ Yes. คือกีฬาทุกชนิดแอดเวนเจอร์ทุกชนิดได้หมดเลย So any adventurous sports, any extreme sports, climbing the rocky mountains. Okay, anything. What a tough girl. Does she practice Muay Thai? คุณเรียนมวยไทย ไม่ได้เรียนจริงจังแต่ว่าไปต่อยบาส Not seriously. What's your limitation? ไม่มีลิมิตอะไรในการเป็นนักแสดงบ้างข้อจำกัด Is there any particular roles you will อะไร never เช่น play? แบบอะไรที่จะไม่เล่นเลยอะไรเงี้ยโรบทที่จะไม่เล่น ตอนนี้ยังไม่มีอะไรที่จะไม่เล่นแต่ว่าอาจจะมีที่ไม่ชอบโป๊เปลือยแต่ว่าถ้ามันก็จะเป็นไม่แต่ว่ามันจะต้องเป็นโป๊เปลือยที่แบบว่า ส่งไปถึงอะไรคนดูจะได้อะไรเนาะป่ะแต่ว่าถ้าไม่ชอบก็คงน่าจะเป็นแบบอะไรที่มันต้องแบบว่าไปบุยว่ะ So she said that not particular, but what she doesn't really want to go at is to be nudity or to something that's too sexy, to showing off of herself. Even though she wants to know like, what it is to, what the role is to, what is the reason behind it. Any Hollywood plans? Which Hollywood actor would you like to be with? อยากจะเล่นกับนักแสดงผู้ชายคนไหน Gandaโค niya. สเปล Close House?ปีนะคะคือแบบไอเลิฟมาก Charles Brown. He played on Riverdale. Riverdale. Yeah. Became mayor. Yes. Yeah.เฮ้ย When? Last year. Thisไอเลิฟ Who would she dedicate her award to? อยากจะให้ dedicate รางวัลนี้นะคะรางวัลนี้ขอบคุณใคร ตัวเอง So, mainly to herself. Manager. Mainly to herself. Oh, me. Herself. เพราะว่าเราแบบว่าเรารู้สึกว่าเราสู้มากกว่าจะถึงวันนี้มันมีช่วงที่แบบเราดีเพสมากๆอย่างเงี้ยแล้ววันนั้นก็ถ้าตัดใจอีกแบบหนึ่งก็อาจจะไม่มีวันนี้อะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่าเราขอบคุณตัวเองมากแล้วก็ภูมิใจในตัวเองที่ไม่ยอมแพ้อะใช่ไม่ยอมแพ้ So you said she fought so hard for playing this role because this role is so intense and it's so like dynamic. And she was once like even depressed and she wanted to quit. And she was thank herself for getting through all that and to be here today. Does- Having this today. Does your folks already know that you won? You mean her fans? Yeah. No, Their her parents. parents. Parents? Yes. พ่อแม่รู้หรือยังคะ พ่อแม่รู้แล้ว Yes, they did. And how did they react? เขาไม่รู้ ส่งสติกเกอร์มาในไล So น์ they sent her a sticker on my application. Ah. Congratulations. It's very Thai, huh? To do Very that. kind. Thank you. Thank you. Thank you. Congratulations.